because xa ujongene noSathane emehlweni uSathane uyayibona ifear kuwe. Uba uyadawutha uSathane uyabona uba uyadawutha. If awunakholo uSathane uyabona ngoku ulithetha ilizwi awukholelwa nokholelwa kulo. Amen. So ukulazi ilizwi nje akwanelanga. Jesus. Hallelujah. Amen. You have to understand. Ube nesibindi. Hallelujah. Yeah. Because xa ujongene noSathane udinga isibindi. Jesus. Xa ubeka lo mntu isandla udinga isibindi. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Kukho abazalwane abafayo because baseli poison. Why? Abalazi authority abayinikiweyo. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. It's because us understand the authority. Siyalazi ilizwi but us understand. Hallelujah. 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 Asidingi noba sibe sicela amandla kuThixo because uThixo uzakunika njani into esele kunikile. Amen. Hallelujah. Jesus. Akudinge ukubana xa uthandazela umuntu uthandaze kuThixo but you command the devil because it is in the Bible. Hallelujah. Jesus. It's the law of the spirit. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Lilizwi elibekiweyo. Hallelujah. Hallelujah. Siyamkhomanda uThixo sele sinikile amandla. Yeah. Ingxaki basidibana nayo asithandaze kuThixo because uThixo sesinikile amandla but sithi egameni likaYesu. Yes. Ngxaki ndini uthetha le ngxaki awuthethi noThixo because igunya Yes. ulinikiwe. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Silapho namhlanje. Hallelujah. Understand the authority oyinikiweyo. Yes. Hallelujah. Amen. Akekho umzalelo wamkele uYesu ongenalo igunya. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. It is very sad ukubona abazalwane besifa zi-poisons. Beseli poisons bafe okanye bagule. Hallelujah. Hallelujah. It is time that we understand the authority esinikiweyo. Hallelujah. Amen. Ngoba uSathane xa ujongene naye akakwazi uthi because uSathane uyakwazi ukuthi wake watsho naseBhayibhileni wathi uJesus siyamazi, uPaul siyamazi, wena ungubani? Funeka uzazile kangokuba wena ungubani, le nto uyiphetheyo uphethe ntoni? Hallelujah. Hallelujah. Xa isithi uYesu, xa isithi amadimoni uYesu siyamazi, uPaul siyamazi, uPaul was the apostle of God.